Ansou kiset pahn patohwan keiong Senior Pastor Wahnpoaron Lawrence Charlie ong inou ong Wahnpoaron me pil wia Chairman en Finance nan pwihn en Pohnpei. Me sansal ong Kauno ansou kiset, oh mwohn mwomwohd, kasamwail de soahng kadehde kan me sansal. I men en sansal ong kumwail, wahnpoaron kan, rahnwet de pahn kasarawi, de kumwail pahn patohwan wia amwail tungoal inou ong Kauno, oh pil mwomwohd koasoandi kan. Poahsoan en inou, kumwail pahn tungoal rahnwet, e pahn sang nan kapwukapw kesempwal me Sises ketikihong sapwellime tohnpadahk kan me sansal nan Madiu, irelaud 28, iretikitik 19, 20. Iet me mahsanih: Kumwail eri kohwei wasa koaros, oh padahkihong tohn wehi kan koaros, pwe ren wiahla nei tohnpadahk. Pepdaisi irail ni mwaren Sahm, oh Sapwellime, oh Ngehn Sarawi, oh kahkahlikihong irail, irail en kak kapwaiada de paikiong soahng koaros me I koasoanehdiong. Eri, kumwail en ese, I pahn ieiang kumwail ansou koaros, lel ni imwin Kauno. Inou isuh e sansal nan sapwellimatail mehn kaweid me pahn poahsoan en kumwail rahnwet. Ahpw inou koaros me sansal nan Pwuhk Sarawi pil pahn wia soahng koaros. Ire keieu, inou keieu. Ia duwen kumwail pahn ale mwowe doadoahk wet? Ia kihla amwail koasoandi de kosonned en sewese padahkihong aramas akan duwen Sises Krais? Oh re ketin, ma I patohwan kasamwo Wahnpoaron Patrick Ringland, ong ni patohwan Stowe. patpene sehse, patohwan keiong soun kaweid en mwomwohdiso Pohnpei, Senior Pastor. Kalahngan en MC program. Pil soangen mwomwohte sohpa, en pil kak patohwan weliandi irail lokaia, papah mwomwohdiso PCCP, sapwellimatail pwukoa kasawih, oh patohwanda sipwo en kadehde. I pahn patohwan wadek paki. Siluh en kadehde. Men kadehde sounpadahk Dahker Abraham. Alehier kasarawien wahnpoaron en UCCP nan NMP sang ni manaman en pwihn en apwahpwalih me pahkihong UCCP nan Pohnpei pwukoa. Ilokoto 31, pahr en Kauno 2020, ni mwaren Koht Sahm, Koht Nah, oh Koht Ngehn Sarawi. Sain, Wahnpoaron Dexter Paul, President en pwihn en apwahpwalih. Sain, Wahnpoaron David Pere, Chairman en Wahnpoaron Pohnpei. Nan kahla, likin pere, oh likin kahla. Martin Akima. Watson Sanders. Aster Charles. JC Solomon. Edwin Nicholas. Wilson Lawrence. Patrick Abraham. Mark Sebastian. Kalahngan en komwi, Senior. Ansou kiset I pahn patohwan keiong Chairman en Wahnpoaron en Pohnpei, Senior Pastor David Pele, ong nan loulou en kasarawi, oh lukehiong wahnpoaron koaros. President en pwihn en Apwahpwalih, Wahnpoaron Webster Paul, oh nan kalohpwuhn pwukoa, wahu Wahnpoaron Roosevelt. President Paul. Kalahngan en komwi MC. Sang ni ruwes kapwuhn en Article 8, Section 4 nan sapwellime en kaweid. Iei ire me kihong ie manaman wet ni unsek, pwe I en sohte peikasal, pakairki oh kalohkihda atail tungoal sapwellimatail kasarawi en wahu en sounpadahk, sounpadahk kan, wahnpoaron kan, e pweidahr oh manaman kan. Congratulations, kitail koaros lopwolopwkihda. Kalahngan en komwi President, oh I pahn patohwan lukehiong pwihn en koul ong kumwail kan me ale kasarawi rahnwet. Kumwail leo patohwan kalahngan. Riau, koul. Kalahngan en Pwihn en Koul Kapw. Oh I pahn patohwan pekihda atail ketikihong patohwanohng irail kan me tungoalenki melkahka kan rahnwet, MMCM, oh irail me kasarawi rahnwet. Ehu lopwolopw. Ansou kiset ansoun kasalehiong. Patohwan luke sounkaweid me pahn mie. So, I en kak patohwan sakarkihda, patohwan atual sakarkihda. Pwehki nan pwukat sarawi, nan pwukat, sohte. Nan patohwan keieu, patohwan keieu, sounpar en wehi, wahnpoaron Ilen Joseph, sapwellimar nan Penrhyn, Kesar, oh lapalap akan koaros me patehng sounpar ketido, pwehn ketin kawawihala, kasarawihala, oh keipwarakat, keipwarakat sapwellimatail doadoahk en papah. Iet irail silepen sihpw kan, kasarawihala, sounpadahk. Sapwellimamwail ketido, kaiahnala doadoahk, ma ketido sang, ketido sang. Soh, mie saikinte, oh lopwon en pilawa, daudu, oh ketin patohwan sang, oh patohwan sang. Nahn, nahn. Mwohn emenemen, ia pahn luke, oh iet wasa me lopwon en pilawa 12 oh patohla, oh patohlen pihl riau kin patohla, patohwan pen pali. Wasa me kerehla, wasa keipien sohsa kapw. Iei rahnwet me kitail ketin kasarawihala wasahn keidi wet. Oh pilawa ehu, lopwon en pilawa ehu, oh patohlen pihl ehu me wia kasarawi. Sang rahnwet patohla, iei wasahn amwail ken de patohwan keidi. Ni soangen kapinga sohte lipilipil en mwomwohdiso me pahn wiawi nan Kolonia NMBC. Men peki erier keidi nan ial, erier keidi mwohn sidohwa kan, oh erier keidi pali. Wasa kita, kita anahnepen pilipilki ia wasa reserve ong sapwellimatail sohpeidi president. Otherwise, rahnwet party mwohn kasarawihala. Kapinga delegation en Pohnpei, mehn mahsen, oh pil patehng President David Panuelo, oh patehng irail, oh patohwan Congress, me sawaskihda mwohni me wiahda wasahn keidi. Kaping ong irail pwehki kerenieng accident pahn wiawi. Ahpw pwehki doadoahk en Kauno me kitail kin ketiki menet, Kauno sohte mweidehng accident en wiawi. Sohte pahn lepet leledo rahnwet, kitail kin keidi nan ial, limwahn ial. Kote ahl, soahng me patohda Madolenihmw, sohte wehwehki ia speed en sohte. A ansou me I men kote I pahn kote. Me kesempwal sang mwo, kadar seri o, a I ahpw pwakih. I ahpw pwakih, I ahpw kadar seri o, a I ahpw pwakih. A iei